Nihin ni ah Pathian bia hrawmṭi dingah kaa thimmi Salm 90 Pathian bia hrawm dingah kaa thimmi Salm 90 duhsah tein ka vun rel lai. Maw Bawipa, nangmah cu kan inn na si zungzal. Tlang an sem hlan le vawlei kha na ser hlan i nangmah cu zungzal in hramthawknak zong um lo, donghnak zong um lo in Pathian na si. Minung cu an rak sining ah khan kir ṭhan u na ti hna. Vawlei ah na canter ṭhan hna. Kum thongkhat hi nang caah cun nikhat bantuk a si. A dih cangmi nizan bantuk kha a si ko. Zankhat chung i suimilam cantuite pakhat bantuk khi a si ko. Tilian bantukin minung cu na fenh hna, zanmang bantuk men an si ko. Na thin na thinhunnak nih kan chan a kan tuiter. Kan nunnak cu fifik bantuk men donghnak a phan. Kan chan cu kum 70 a si ko. Kan thazaang a ṭhawn deuh le kum 80 a si. Cu hmanh ah retheihnak le harnak lawng kha kan ing. Kan nunnak cu a dih zau i kan lo. Na thinhunnak hmur cu aho nih dah fiang ngaingai in an hngalh? Na thinlinnak nih zei bantuk thil ṭihnung dah a chuahter khawh ti kha aho nih dah an hngalh? Kan nunnak hi zeitluk in dah a tui ti kha kan hngalhter law cuticun kan fim deuh lai. Kan nunnak hi zeitluk in dah a tui ti kha kan hngalhter law cuticun kan fim deuh lai. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thlawr kan chuahpiak ko seh. He tunai i ka vun chim bantukin nihin hi kum thong hnih le kum 20 a donghnak zarh a si. Nihin ni caan ah hi bantuk tein vawlei harsatnak, vawlei lungretheihnak chungah can kan hman cuahmah lio zongah Bawipa nih lam a kan hruai i Bawipa nih a kan kilven i nihin ah ngihchunnak, lungretheihnak, harsatnak vialte chung zongin Bawipa nih kan caah ṭha bikin khua a kan khanpiak i Bawipa nih a kan zaangfah i nihin ni caan ah hi bantuk tein Pathian bia i hrawmṭinak le Pathian thangṭhatṭinak caan ṭha caan sunglawi kan hmuhmi hi a sunglawi tukmi a si. I tukum khat chung hika zawtfahnak ruangah kum khat chung kan i pum kho ti hna lo. Cucu kan theih ciomi a si. Sihmanhsehlaw kan tonmi thil tu ah khan Pathian a mi fa hna nih a caan rel thiam le caan hman thiam tu kha a biapi ngaingaimi a si. Atu kum chungah March thla na hlei nga kha a hnu bik kan i pumhmi a si. Mah hnu in cun hika ah nu le pa u le nau hmunkhat te ah kan biakinn te ah hin i pumhṭi khawhnak caan kan rak ngei kho ti lo. Kum khat tiang a dong cang i hmai kum zongah zei kan lawh te lai timi hi minung lei nih chimh khawh a si lo. Zeizong vialte hi Pathian kut chungah a ummi a si. Cucaah cun nihin kan can kan hman khawhmi le hi bantuk tein kan tuah khawh lomi le kan ruah khawh lomi leng chungah Bawipa nih lam a kan hruaimi hi a sunglawi tukmi Pathian umpinak le Pathian lamhruainak a si timi te kha hika vun peh ṭhan ta ka duhmi a si. I tukum cu kan theih bantukin zawtfahnak nih a kan den, ngaihchiatnak, lungtheih vansannak phunphun in a kan den lawng si loin nihin ah ka kan fellowship te zong kan Khrihfabu te zong naite ah ngaihchiatnak voihnih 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 pehzul tein kan tong i nihin ni caan ah hika tukum Christmas zong a hlan bantukin nuamsai mai in kan hmang kho hna lo. Cucu kan hman khawh lo lawng si loin naite ah kan hnu zarh siseh atu zarh zongah ngaihchiatnak kan ton tikah hin ni kum dang bantuk a lo lo, ni dang bantuk a lo lo i kan caah hin a phundang te um i kan theih bantukin kan hnu zarh ah voikhat Laimi nih ruak kan i vuinak Sungkai Balu ah ka phan. Atu zarh ah voikhat ka phan ṭhan i Sungkai Balu ka phanh tikah khuaram khua ka vun chuanh tikah Laimi kan i vuinak lawng te a khat. Thlanglei ka vun zoh Laimi lawngte, Chaklei ka vun zoh Laimi lawngte minung Laimi thlan lawngte a khat. I thlan lung pakhat hnu pakhat ka vun zoh tikah Laimi min lawngte a si. Cun an kum ka vun zoh hna tikah kum 15 in 30 kum nga kum 40 kal hrawng lawngte an si. Cu lio i ka thinlung ah a vun lutmi cu nihin i Psalm number 90 chungte hi ka thinlung ah vun lut ngai. Cu thlan ka vun zoh hna tikah minung tampi ruak kan i vuinak thlan kha ka vun hmuh hna tikah Psalm number 90 chungte i Moses nih Bawipa sin i thla a rak camnak te hi nihin ah ka thinlung tiah a vun lut i cucu te cu nihin ah hin a thar in hrawmh ti dingah sawm kan duhmi hna si timi te kha hika Psalm number 90 ka vun relnak le nihin i hi kong i chimh ka duhnak zawn te kha bia hmaiṭhi te ah vun chim ta ka duhmi si. I Psalm number 90 hi Moses nih a ṭialmi a si. Moses nih a ṭialmi a si tikah Moses nih Bawipa sinah thla a camnak, Bawipa sinah a lawmhnak kha a si ti kha hika ah fiang tein kan hmuh khawhmi a si. I Moses a nun cu kan theih bantukin tampi ka chimh ti lai lo i atu inak te ka vun chimh lai i Moses cu kan theih bantukin Egypt ram Joseph a thei ti lomi Pharaoh siangpahrang a ṭuan lio ah a chuakmi a si i cucu Egypt ram chungah Pharaoh siangpahrang chan ah Egypt ram chungah a chuakmi a si. I culio ahcun Pathian nih Israel pawl kha Egypt sal chungah a chiah hna i Egypt sal chungah a vun chiah hna lio ah Israel pawl kha nikhat hnu nikhat an kat thluahmah. Cu tikah Pharaoh nih hi pawl miphun pawl hi kan ram ah hitin an karh ahcun hmailei ah Egypt pawl hi a kan tei lai, a kan tluk, a kan tuk lai i kan ram hi an lak lai. Cucaah cun hi Israel miphun pawl hi thah dih hna u tiah nawl a chuah i ngakchia vialte kha thah dingah Pharaoh siangpahrang nih nawl a chuah. Cu lio chan cu lio chan tiah hi Moses hi a chuak vemi a si. Cu tikah Moses cu a pa Moses a nu nih a hrimmi Moses te cu Moses te cu a duh tuk tikah a minung sinak in cu a fapa te cu a thuh len. Ngakchia vialte thah dih hna u timi kha Pharaoh a mik a si. Sihmanhsehlaw a nu nih a fapa te cu a duh tuk tikah midang kut chung i va thah ding kha a siang lo. Cu tikah amah le a si kho tawk tein fapa te cu a thuh. Sihmanhsehlaw fapa te cu a thuh len ko nain a donghnak ah a thuh khawh ti lo tikah Bawipa sinah thla a cam i Bawipa hi fapa te na ka pek i hi fapa te hi nangmah thlawn na ka chuah. Sihmanhsehlaw keimah le ka si khawh tawk tein hi fapa te hi thuh kaa zuam nain ka sining a phanh lo caah nangmah tu nih lamhruai law nangmah tu nih umpi hram ko tiah a ti i tiva kam te ah a chiah. A hnu ah Faro siangpahrang a fanu ti khawh i a kal lio ah fapa te cu a hmuh i cute cun fapa cu a cawm. A hnu ah Moses cu a ṭhang i Israel le Egypt an i velh lio ah a hmuh hna i cuticun amah zong cu Hebrew mi a si caah a miphun hawi kha a vun bawmh hna i Egypt pa kha a vun thah. A vun thah tikah a hnu ah an ka theih tiah a phang i cucu Egypt ram i a pu sinah a zam i a pu sinah kum 40 chung khua a sa. Kum 40 chung khua a suaknak ah a pu nih tul tuu a cong a conghter i cu tuu cawknak ah ram chungah kum 40 chung can a hmang. Cu can a hmannak ah Bawipa nih a kawh i a hnu ah Bawipa kawhnak in a zam takmi Egypt ram ah a kir ṭhan i Egypt ram ah a mi fana a simi Israel pawl kha cu Egypt Egypt Satan nakin chanchuah dingah Bawipa nih a kawh i cu ah cun a kir i cu in cun Egypt ram in Pathian thimmi Israel pawl kha a chuahpi hna i cun Rili Sen a tanpi hna i Bawipa nih a kamhmi hna Kanaan ram ah a hruai hna ti kha kan hmuhmi a si. Cu Moses nih Pathian nih lam a hruainak, Pathian nih umpinak vialte kha a vun hmuh tikah cun zei a ti tiah cu aw Bawipa nangmah lawng hi ka caah cu kihimnak na si nangmah lawng hi Bawipa nangmah lawng hi ka nunnak caah ka dawlnak cu nangmah lawng hin si ko ti kha a tinak le thla a phuahnak le thla a camnak si timi te kha hika Psalm number 90 thil umtu ning te kha a bia hmai ṭhi ah vun chimh ta ka duhmi si. Cu tikah Moses nih a nunnak kha Moses a chuahka tein cun tiva kam i a nu nih a chia i Egypt Siangpahrang Faro inn chungah a um i Faro inn chung i a pu sinah a kal i ramlak ah tuu cawknak ah kum 40 leng can a hmang i cu hnu ah Bawipa nih lam a hruai ṭhannak le Israel pawl Egypt saltannak in a von chuahpi hna le ramcar ah Bawipa nih lam a hruainak kha vialte kha cu a nunnak lamhruan vialte kha hmanthlak bantukin pakhat hnu pakhat a vun kau i Ca bantukin pakhat hnu pakhat a vun rel a vun zoh tikah Bawipa nangmah lawng hi pe kihimnak hin rak si ko hi tiah a tinak zawn a si timi te kha vun chim ta ka duhmi si. Cu tikah Moses nih a timi cu pakhatnak ah cangkhatnak ah timi cu Maw Bawipa nangmah cu kan inn na si zungzal tlang an sem hlan le vawlei kha na ser hlan i nangmah cu zungzal in hramthawknak zong um lo donghnak zong um loin Pathian a si tiah a ti. Bawipa nangmah cu hi tlang tlang na ser hlan le hi vawlei na ser hlan ah hin zungzal i a nungmi Pathian a si. Nang cu a hramthawk nak zong um lomi a donghnak zong um lomi Pathian na si. Cucun Pathian na sinak zungzal a hmu Pathian na sinak in hi vawleipi hi na ser i hi vawleipi na ser lawng si loin na ser minung hna kan ca zongah hin nang cu a zungzal in kan himnak Pathian a si tiah Moses le Bawipa a ṭhangṭhannak kha hika zawn ah hin kan hmuhmi a si. Moses nih a nunnak vialte a vun zoh tikah Bawipa nih harsatnak chungin tiva kam chungin Faro siangpahrang inn chungin cun ramcar ah tuu cawknak chungin Bawipa nih lam a hruainak vialte kha a vun hmuh tikah Bawipa minung kan caah cun minung kan ca chan vialte hi nangmah lawng pe kan dawlnak na si ko hi nangmah lawng hi pe kan himnak lungpi na si ko hi nangmah lawng pe kan dawlnak kan lungpi le kan himnak na si ko hi nangmah nih na kan hupphen caah pe hi bantuk dirhmun kan dir khawhmi a si ko hi tiin Moses nih Pathian sinah lawmhnak a chimnak le Pathian a lianngannak kha a vun hmuh tikah Pathian a sumparnak le a thi ti khawhnak vialte kha pakhat hnu pakhat a vun hmuh tikah Bawipa sinah lawmhnak bia a chimnak a si ti kha hika zawn ah hin fiang tein kan hmuhmi a si. Dawmi lo ni ni ah thazaang pek kan duhmi hna cu nihin ni ah kan nunnak kan lamthluan hi vawlei kan semka in hi vawlei kan chuah hlan in Hi vawlei kan nun hlan in Bawipa nih kan lamthluan vialte ah lam a kan hruai ruangah Bawipa nih kan lamthluan vialte a kan kilven ruangah Bawipa nih kan lamthluan vialte ah Bawipa nih a kan zohkhenh ruangah a phaw in a kan kilven ruangah a kan huhphenh ruangah nihi nihi hi bantuk caan ṭha caan sunglawi hi kan hman khawhmi a si timi hi zeitik hmanh ah kan philh lo dingah thazaang pek kan duhmi hna a si. Nihin ni ah Bawipa nih rak kan kilven hlah sehlaw, Bawipa nih rak kan umpi hlah sehlaw, Bawipa nih rak kan zohkhenh hlah sehlaw, nihin nang le kei hi bantuk caan ṭha le hi bantuk ni sunglawi hi a hmang kho ding kan si maw? Hi bantuk caan ṭha le caan sunglawi hi a ngei kho ding kan si maw? Bawipa nih lam a kan kil lam a kan hruai ruangah, Bawipa nih a kan kilven ruangah, chan vialte chungah kum vialte chungah Bawipa nih lam a kan hruai ruangah pei nihin ah kum thong nih kum 20 a dongh zarh zong hi kan phanh khawhmi a si hi timi hi nihin ah thazaang pai kan duhmi hna a si. Moses zong nih a vun hmuh tikah Bawipa nih lam a hruainak le Egypt sal chung i a vun umnak le ramcar ah Bawipa nih lam a hruainak le cun Bawipa nih a vun thim hnu ah Israel pawl kha rili seh a tampi hna i these ramcar ah Bawipa nih lam a hruainak hna an pawlṭam caan ah Bawipa nih vanman ah a pek hna i An ti har caan ah lungpi in ti a pek hna i cu vialte kha Bawipa lamhruainak kha a hram thawk in hi vawlei a chuahka in Bawipa nih lam a hruainak vialte kha hmanthlak bantukin pakhat hnu pakhat a vun zoh tikah cun Bawipa lampinak, Bawipa lamhruainak kha a vun hmuh tikah cun Bawipa, aw maw Bawipa, hi vawlei ka sem hlan in pei chan vialte chungah kan dawlnak cu nangmah pei na rak si ko hi. Minung nih kan dawlnak cu nangmah pei na si ko hi. Minung kan dawlnak cu nangmah pei na si ko hi. Nangmah cu minung kan can na sermi hna minung caah kan himnak lungpi na si. Kan dawlnak lungpi na si. Nangmah nih na kan huhphen caah pei hi bantuk dirhmun kan dir khawhnak a si ko hi. Nangmah lam na kan hruai caah pei hi bantuk caan ṭha kan ngeihmi a si ko hi ti kha Moses nih a vun hmuh tikah cun Bawipa sinah a lawmhnak kha a si ti kha hika zawn ah hin fiang tein kan hmuhmi a si. Cucaah dawmi unau hna, nihin ah chim ka duhmi cu Bawipa nih a kan zaangfah ruangah, Bawipa nih a kan huhphen ruangah, Bawipa nih a kan kilve a kan umpi ruangah nihin ah kum khat chung hi bantuk caan ṭha kan hmuh khawhmi a si. Hi kum le chan vialte kan rel khawhmi a si timi hi Bawipa a ṭhatnak hi zeitik hmanh ah philh hna hlah u sih ti kha hika zawn ah hin thazaang pai kan duhmi hna a si. Nihin ni caan ah na fimnak hi a fim phun ka si caah maw ka fim ti na ruah sual maw? Na rumnak hi a rum phun in simi ka si caah ka rummi a si te na ruah sual maw? Minthang mi na thannak hi minthang phun ka si caah min hi ka thannak a si ti na ruah sual maw? Bawipa nih an zaangfah caah dakaw hi bantuk dirhmun na phanh ve ko cu. Bawipa nih a ka zaangfah caah dakaw hi bantuk dirhmun hi ka phanh ve ko cu. Bawipa nih kan umpi hlah sehlaw, chan vialte a dih cangmi kum vialte chungah Bawipa lam rak kan hrui hlah sehlaw, nang le kei hi bantuk dirhmun a dir kho ding kan si maw? Cucaah cun kum khat chung Bawipa lam a kan hruainak kha philh hna hlah u silaw, Bawipa sinah a lawmmi fanu fapa si hna u si ti kha hika zawn ah hin vun chim ka duhmi si. Nina kan theih bantukin coronavirus ruangah minung tampi vawlei cungah minung tampi kan thi timi cu chim a hau lomi a si. Ni ni caan ah hi coronavirus ruangah minung vialte cu lungtum le thingtum ril bakin kan ri thluahmah. Cu lak in nang le kei te hna Bawipa nih a kan zangfah i Bawipa nih a kan umpi i ni ni caan ah hi coronavirus nih mirum zong a hrial lo i mifim zong a hrial lo i doctor zong a hrial lo i vawlei cungah lungtum le thingtum bantukin an rit thluahmah le an thih thluahmah lio ah nang le kei te hna hika ah Bawipa nih a kan zangfah i Bawipa nih a kan umpi i ni hi zawhfahnak chungin kan luat khawhnak zong hi Bawipa lamhruainak a si lo maw? Bawipa umpinak a si lo maw timi hi nihin ah nihin ni ah thazaang pai kan duhmi hna a si. A pahnihnak ah a timi cu minung cu an rak sining ah khan kir ṭhan u na ti hna. Vawlei ah khan na canter ṭhan hna. Kum kum thongkhat hi nang caah cun nikhat bantuk a si. A dih cangmi nizan bantuk kha a si ko. Zankhat chung i suimilam can tuite pakhat bantuk kha a si ko tiah a ti. Cu tikah Moses nih Bawipa lamhruainak kha a vung hmuh tikah Bawipa umpinak kha a vung hmuh tikah maw Bawipa na sermi hna minung hi leidip men pe kan rak si ko hi na sermi minung hi zeihmanh kan rak si ṭung lo na, na bia bangin minung cu leidim na kan ser i leidim ah kir ṭhan hna seh tiah na bia na kan ti bantukin minung hi na hmaika ah zeihmanh kan rak si ṭung lo tiah a ti. Culawng si loin minung nih chan kan relmi kum le chan kan relmi vialte zong hi nang caah cun nikhat bantuk pe a rak si ko hi zahan i kan manhmi mang bantuk pe a rak si ko hi tiah Moses nih Pathian nih lam a hruainak le Pathian nih a umpinak lawng kha si loin minung zeitluk in dah Bawipa hmai ah zeidah kan rak si timi kha a hmuhnak a si ti kha a pahnihnak ah vun chim ka duhmi si. Moses nih cu Bawipa sinin Bawipa lamhruainak lawng kha si loin minung Bawipa hmai ah minung hi zeidah kan si, zei bantuk minung dah kan si, minung nih ni le chan kan relmi hi Bawipa nih a kan pekmi ni le chan kan relmi kum can saupi kan rel kan timi hi Bawipa hmai ah cun chikkhat te pe rak si ko hi nizan i kan lonhmi kan mang bantuk pe rak si ko hi ti kha hika zawn ah a hmuhnak si ti kha a pahnihnak ah kan hmuhmi a si. Cucaah cu dawtmi unau hna nih na chim ka duhmi cu Bawipa nih a kan pekmi ni le caan hi ni na Bawipa nih thlua a kan chuah i Bawipa nih a kan kilven i kum le caan kan relmi hi na caah a sau tuk na ti sual maw? Na caah hihi a sau tuk na ti sual maw? Moses nih cun minung nih caan kan relmi le kum kan relmi hi nang caah cun nizan bantuk khi a si ee a ti. Minung nih kum thongkhat kan timi hi nang caah cun nikhat bantuk he nikhat bantuk kha a si ee tiah a ti. Cucaah duhmi unau hna nih chimh ka duhmi cu Bawipa nih caan a kan pekmi, Bawipa nih ni le thla a kan reltermi, Bawipa nih kum can a kan reltermi hi can tui te a si te chung a si timi hi kan nunnak hi i fiang kho hna usih ti hi nihin ni ah thazaang pai kan duhmi hna a si. Cu tikah Moses nih a vun timi cu Bawipa minung nih na kan pekmi ni le caan hi ti nih a fenh bantuk kha a si ee ti. Chikkhat te ah kan i theih lo kal ah ti nih a fenh bantuk kha a si ee ti. Ni nih a dawmi unau hna caan kan rel khawh, ni le caan kan hmang kan hmang khawh kan timi hi mithlem kal ko a si ko cu, zaman bantuk ko a si ko cu timi hi nihin ni ah hin hika zawn ah hin vun chim ka duhmi si. Cu tikah nihin ni caan ah Bawipa nih a kan pekmi kum le caan, Bawipa nih a kan pekmi ni le thla ah hin nang le kei a hmanzia thiam bu tein nuncan rer thiam hi a biapi ngaingaimi a si ti kha hika zawn ah hin vun chim ka duhmi si. Cu cu tikah Moses nih vun timi cu minung nunnak cu ti nih fet bantukin chikkhat te hin kan lo tlau ko ee. A zeihmanh hi bochan awk rak tlak lo ee tiah hika zawn ah a tinak kha kan hmuhmi a si. Nihin ah Bawipa nih lam a kan hruai, Bawipa nih a kan kilven. Khatalei in sihmanhsehlaw khatalei in Bawipa ah hika kan fellowship ah harsatnak tete le ngichina te tampi kan ton can um. Nai ah sazung ah ka kal lengmang i voikhat cu kan upa a dam lo i sazung ah ka kalpi i emergency HKL emergency kan phan. Emergency kan phan tikah mizaw namnak tunhle te kha ka lak i cu tunhle tein cu mi kan upa mizaw pa te ka ṭhutter i cun cu emergency khan chungah ka nam. Ka nam emergency khan chungah ka vun lut bak ah khan emergency khan chung i mizaw an chiahnak ihkhun cu a khat dih. Cun lampong zongah an chiahmi hna minung kha an um. I ka vun nam i cu emergency khan chungah ka vun lut tikah ka, ka vun zoh hna tikah a khat bak i an i khat mi zalong te an si. Cu tikah ka thinlung chungah vun ummi cu a si ti ahcun aw nihin ni ah minung nih can kan rel kan timi nihin ni ah minung nih Bawipa thlaw kan chuam ni le can kan rel kan timi zong hi a can ahcun hi sizung chungah pe kan rak rel ko hi timi ka thinlung ah a rak chuak. Cu tikah ka thinlung ah ka thinlung ah a lutmi cu aw nihin ni ah kei te hna nih hika sazung ah ka vun kalpi hna i sazung ah hika ka vun lap rappi hna i ka si khawh tawk in ka bawmh hna bantukin ni le ca a tlin ve tik ahcun kei zong hi sazung ah kalpi ka si ve te lai i kei nih ka kalpi hna i hika ka doctor sinah ka chimh rel bantukin ni ni khat ahcun kei kei zong hi hi bantukin mizaw dirhmun ka dir ve te lai i midang nih ka sining hi an chimh ve te lai timi kha ka nunnak ah ka vun thlei thluahmah. Mizaw a zawmi ka hmuh hna. Ni khat cu hi bantukin sazung chungah hin ni le can ka hmang ve te lai hi timi hi ka nunnak ah a vun lut thluahmah. I Bawipa sinah ka timi cu Bawipa ni ni can ah can tui te minung kan nunnak hi can tui te a si i cu can tui te chungah hi bantuk dirhmun na ka dir te caah Bawipa ka lawm. Hi bantuk dirhmun ka dir khawh ve caah Bawipa ka lawm. Minung nunnak hi nangmah kut chungah ummi a si. Nangmah nih ri na kan khiahpiakmi chungah ahohmanh nih a lonh khomi minung kan um lo. Nangmah nih ri na kan khiahpiakmi chungah can a hmangmi lawng te kan si timi kha ka thinlung ah a vun ummi si. Nihin ni ah dawmi unau hna chimh ka duhmi cu nihin ni ah kan dam ko lio ah kan caan ṭha kan ngeih ko lio ah hin Bawipa a ṭhatnak rethiam le Bawipa nih a kan lam a kan hruainak hngalhthiam hi a biapi taktakmi a si timi te hi nihin ah hin thazaang pai kan duhmi hna a si. Cu tikah a pathumnak ah a ti ṭhanmi cu zei a ti tiah cun Na thinhunnak nih kan chan kha a kan tuaiter. Kan nunnak cu fifik bantuk men donghnak a phan. Kan chun cu kan chan cu kum 70 a si ko. Kan thazaang a ṭhawn deuh le kum 80 a si. Cu hmanh ah retheihnak le harsatnak lawng te kan ing. Kan nunnak cu a dih zau i kan lo. Maw Bawipa, na kan sermi minung hi nang caah cun na kan ser minung hi kum 70 kum 80 lawng te a nungmi minung kan si. Cu hmanh ah retheihnak le lungretheihnak le harsatnak chungah a nungmi minung kan si tiah a ti. Moses nih a vun ti tikah Bawipa sinah a vun chimmi cu Bawipa minung hi na kan ser i cu na kan sermi chungah hi vawlei ah na kan nunter i cu hi vawlei i minung kan nunnak ri cu kum 70 a si ee ti. Sau deuh kan nun hmanh ah kum 80 hrawng lawng a si ve. Cu hmanh ah hi vawlei i kum 70 kum 80 chung i kan nun hmanh ah hin retheihnak le harsatnak in a nungmi minung kan si ee ti. Minung kan nunnak hi kum 70 le kum 80 te a nungmi minung kan si. Cu hmanh ah lungretheihnak le harsatnak chungah a nungmi minung kan si hi nihin ni ah hin na philh maw? Lungretheihnak chungah caan a hmangmi kan si hi nihin ni ah na philh maw? Nihin ah kum 40 a si cangmi nih kan nunnak hi saubik kum 40 lawng a tang cang timi hi na ruat bal ve maw? Kum 30 a si cangmi nih atu hnu ah kum 30 kum 40 lawng hi can ka ngei cang timi hi na ruat bal ve maw timi hi nihin ni ah hin hika zawn ah hin thazaang pek le chim ka duhmi a si. Moses nih cun Bawipa minung kan nunnak hi kum 70 le kum 80 lawng te a si ko. Cu hmanh ah retheihnak le harsatnak in a khatmi minung kan si ee ti. Ni ni zan a vawlei ah hin Bawipa khuakhannak tuarnak hi minung li kam in hngalhthiam a har i ni ni ah khatalei in cun hi vawlei kan nun chungah lungfahnak, ngaihchiatnak, retheihnak in cun kan hman kan ti ko. Sihmanhsehlaw Bawipa plan ning, Bawipa timh ning hi minung sinak lei in hngalhthiam a har. Nihin ah dawmi unau hna, minung hi thihnak um hlah sehlaw minung hi tluk in kan sunglawi hnga lo. Minung hi a thi kho lo pun si u si law nihin ah minung hi a thi lo ding in Bawipa rak kan ser sehlaw nihin ni ah hin hi tluk in minung hi kan i sunlawi hnga lo. Minung kan sunlawinak cu a thi kho phun in Bawipa nih a kan ser caah a si. Minung pakhat le pakhat kan i tlaihchannak cu a thi kho phun kan si caah a si timi zong hi na ruat bal ve maw timi hi nihin ni ah hin hika zawn ah hin vun chim ka duhmi a si. Cu lawng si loin nihin ni ah minung kan nunnak i minung kan nunnak kan chan a tui zia le kan chan tuinak chungah harsatnak le retheihnak chung kan ummi zong hi Bawipa khuakhannak a si ko. Nihin ni ah vawlei cungah minung nunnak ah hin retheihnak um hlah sehlaw, ngaihchiatnak um hlah sehlaw, retheihnak um hlah sehlaw, nihin ah hin Bawipa a hngalh dingmi minung kan um lo. Nihin ah hin minung kan cungah hin lungretheihnak vansannak hi um hlah sehlaw, nihin ah a kan sertu Bawipa hi a panh dingmi minung hi tlawmte lawng an si hnga ti kha hika zawn ah hin vun chim ka duhmi a si. Bible kan zoh tikah Biakam hlun in siseh, Biakam thar in siseh, a hlan lio minung le kan zoh hna tikah Bawipa an Bawipa an philhnak hi tampi kan hmuh. Israel pawl zong Bawipa an philhnak tampi kan hmuh. Biakam thar zongah Korin Korin Khrihfabu hna, Philippi Khrihfabu hna nih Bawipa an philhnak tampi kan hmuh. Ka hei chim duhnak cu ni ni caan ah vawlei ah hin vawlei kan nunnak kan innchungkhar khuasaknak ah hin retheihnak le harsatnak hi um hlah sehlaw Bawipa hi a philh hnga ding lawng te kan si. Hi retheihnak le minung kan nunnak kan lamthluan ah Bawipa nih a caan ah lawmhnak, a caan ah retheihnak, a caan ah ngaihchiatnak in Bawipa nih plan nih a kan chiahpiakmi hi kan caah a ṭha bik in Bawipa khuakhannak a si ti hi nihin kan nunnak ah hin kan theihfiannak ding caah hin a biapi ngaingaimi a si ti kha hika zawn ah hin a pathumnak ah vun chim ka duhmi a si. Cu tikah Moses nih a vun timi cu kan nunnak hi zeitluk in dah a tui ti kha kan hngalhter law cuticun kan fim deuh lai ti. Moses nih a donghnak ah a bia a vun funmi cu minung kan sinak Bawipa hmai ah minung zeidah kan si, minung kan chan a tuinak le minung zeihmanh kan si lonak vialte kha a vun hmuh tikah a donghnak ah Moses nih a timi cu Bawipa minung kan nunnak minung kan chan a tuinak hi rak kan hngalhter law cuticun kan fim deuh lai a ti. Phundang in kan chim ahcun minung nunnak hi zeitluk minung kan nunnak hi zeitluk in dah a tui ti kha rak kan hngalhter law cuticun nunzia kan thiam deuh lai ee a ti. Nihin ah dawtmi unau hna, minung kan nunnak hi zeitluk in dah a tui ti cu chim a hau lomi a si. Nihin ah nizan ah hawikom kan timi hna nihin ah tuanbia an cang ko. Nizan ta ti ni ah kan i chawnhmi hna nihin ah tuanbia a cang ko. Cu ve bantukin nang le kei zong ni khatkhat can khatkhat ahcun cu dirhmun cu a phan ve ding kan si zong hi kan philh lo ding hi a biapi ngaingaimi a si. Cucaah cun nihin ah dawtmi unau hna chim ka duhmi cu Moses nih a vun timi cu Bawipa minung kan nunnak hi zeitluk in dah a tui ti hi rak kan hngalhter law cuticun kan fim deuh lai ee ti. Cuticun nunzia kan thiam deuh lai ee tiah a ti bantukin nihin ni caan ah dawmi unau hna Bawipa nih a kan pekmi can ṭha, Bawipa nih a kan pekmi can sunglawi, Bawipa nih thlaw a kan chuahmi chikkhat te a kan hlatmi kan nunnak ah hin canrel thiam hi a biapi ngaingaimi a si. Ni le can kan rel thiam hi a biapi ngaingaimi a si ti hi nihin nihin ni ah vun chim ka duhmi a si. Job te hna a nunnak kan zoh tikah Job zong nih zei a ti ti ahcun minung kan nunnak hi pangpar bantuk e a si. Minung nunnak kan timi hi ram bantuk a si e. Zingka ah a kheu i zanlei ah a car. Zan zingka ah a par i zanlei ah awimi pangpar bantuk a si. A zeihmanh hi bochan awk a tlak lo tiah Job zong nih Bawipa sinah a vun ti bantukin nihin kan nunnak, nihin ah nunnak kan ngei kan timi, nihin ah Bawipa nih thlaw a kan chuah kan timi kan nunnak zong hi can te chungah mithlep te ah a nungmi minung kan si. Nizan bantuk i a nungmi minung kan si. A cunglei ah Moses nih a vun timi cu minung nunnak cu fekfek bantuk a si ee ti. Fekfek cu kan tum lio dong ah kan theih. Zeitik hmanh an hnu ah kan theih ṭhan ti um bal lo. Cu bantuk kha a si. Minung nunnak kan timi hi chikkhat te ah a parmi bantuk te kan si. Cu bantuk chikkhat te a parmi kan sinak hi i hngalh u si law, i theih hna u si law, Bawipa nih can a kan reltermi, Bawipa nih ni le can a kan hmantermi, Bawipa nih thlaw a kan chuahmi hi a hmanzia thiam hna u sih, a relzia thiam hna u sih ti hi nihin ah vun chim ka duhmi si. Dawmi unau nihin ah kum khat chung, kum thong hnih kum 20 chung, 2020 kum chung Bawipa nih can a kan rel timi telmi hi nang a sunglawi tuk na ti ve maw? Bawipa nih kum khat chung lam a kan hruinak hi a sunglawi tuk Bawipa lam hruinak si na ti ve maw? Asiloah keimah ka ti khawhnak ruangah a si tiah na ti sual maw? Keimah a nunphung a nungmi phun ka si caah pei ka nun ko cu tiah na ti sual maw? Bawipa nih lam a ka hrui caah pei ni le zan a ka rel tel ko hi Bawipa nih a ka kilven caah pe hi bantuk can ṭha can sunglawi hi ka hmuh ko hi tiah na ruah bal maw ti hi nihin ni ah hin vun chim le thazaang pai kan duhmi hna a si. Nihin ni ah hmaikum kum thong hi kum 20 le kum khat Christmas zong hi a ka hmang kho lai tiah angmah na khan ngam maw na nunnak ah hin minung nunnak hin hmaikum Christmas cu va um rih seh atu kum kum thar hi ka ka phan lai tiah na nunnak hi angmah na khan ngam maw? Cucaah cu dawmi unau hna, Bawipa nih a kan pekmi ni le can, Bawipa nih a kan awmhmi ni le can te ah hin a relzia thiam hna u law ni le can chungah si loin petu Pathian sinah hruaitu Pathian sinah lawmh zungzal hna u law Bawipa a ṭhatnak kha hngalh in khan Bawipa nih a kan pekmi ni le can chungah sunglawi tein hman in a kan petu Pathian he caan hmanṭi le amah he umṭi kha Bawipa nih a duhmi a si. Minung kan nunnak hi a tui tuk caah Bawipa nih a kan pekmi can tuite chungah hin ni le can hi rel thiam hna thiam hna u si. Ni le can hi hmang thiam hna u si ti kha nihin ah hin thazaang pek le sawm kan duhmi hna a si. Kan chim kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thlawr kan chuahpiak ko seh.